Alavanyo abe Hiniasetɔwo ƒe fia alo dufia tɔgbui Kɔmina Kunde atɔ̃lia alo the fifth. Enɔ enume dzrom kple nyagblɔɖitɔwo hekɔ ku ɖe susu ya ta ne wole tsatsa dzozã ɖum alo etsizã ɖum le Alavanyo le February ƒe ŋkekeawo me ko. Ta míakpɔ nya ya ke ne tɔgbui Kɔmla Kunde atɔ̃lia enɔ gbɔgblɔm ɖa. NDC tɔwo wova wɔ etsi ɖɔ ɖe edua me. NPP tɔwo to John Peter Amewu dzi yewo hã wova tu eɖe ɖe dua me gake NPP tɔ tɔ nu yi ke ahe tsie wòadoa egblẽ. Etsie ɖeka li ele Roman Catholic Church gbɔ, Roman Catholic Church of Assisi. Eya zã mí le. Wogawɔ eɖewo tsɛ hand dug wells ale be wonɔ pump gake geɖeawo gblẽ esɔ ɖeka pɛ. Eya ta dukɔ va ɖoe be ahiã be ne míhe etsia kɔ yi ɖe edua ƒe akpa ɖe sia ɖe be amewo maganɔ fu kpɔ o, ɖeviwo maganɔ lɔrimɔ me tso hafi ava nɔ tsi ku o. Eye ade edzi hã be woate ŋu awɔ kaba adzra ɖo na woƒe suku. Ne dzilawo tso asigbe kple agble gbɔ la, woate ŋu akpɔ tsi kaba na woƒe zazã le woƒe aƒewo me. Eya ta miɖo susu ya. Fifia hã biogas toilet ya wowɔ la, etsi ko mikɔ le flash gbe. Ta ne etsi yi ɖe amewo ƒe aƒe me, woƒe tsilelewo, afɔdzi dede kpakple nu ɖe sia ɖe yi ke tsia hiã na, woate ŋu akpɔ tsi kaba. Eya ta miɖo azã, dukɔ la ɖo azã be míaɖu ahe etsi akɔ yi ɖe míaƒe aƒewo me. Ne megakɔe ɖo aƒewo me tutu o hã la, woaɖo teƒe ɖe yiwo ke te ɖe amewo ƒe aƒeme ŋu ale be woate ŋu akpɔ tsi. Ya nye susu yi ke ta nye kple vinyewo míɖo etsizã ya be míaɖu. Ta míaƒe zi gbãtɔ nye alo mieɖoe na ƒe sia ƒea? Eyae nye zi enelia míle ɖugbe. Ee. Meɖe tso eƒe ka me? Tso atsɔ be 2020 ne zi ɖeka fifia míle 2024 me ta ya mídze ɖuɖu. Gake do ŋgɔ na etsizã ya ɖuɖua, míva nɔ etsɔ wa January ƒe nuwuwu ɖe sia ɖe. Ame yiwo ke vlɔ alo ame yiwo ke trɔ megbe le edua me la, míwɔa woƒe tsɔ. Wònye tsɔ gã. Míkpɔ amewo tso teƒeteƒewo wova wɔe. Gake míkpɔ be etsɔ la wɔwɔ me la, míagakɔ etsizã kɔ de eme. Abe le yi ke tsɔ míyi ɖe ablɔ dzi va ƒo aha ɖe anyi eye mítrɔ gbɔ. Egbe míayi toƒo. Ame yiwo katã vlɔ le eƒea me la kple ame bubu yiwo vlɔ do ŋgɔgbe la, woakɔ woƒe fotowo eye míada etugã alo míasi adzo ke míakɔ ɖo ŋku wo dzi. Gake le ŋdi ya ga ewo me la, míagbugbɔ ayi ɖe ablɔdzi ava ƒo ƒu ɖe ablɔdzi eye míaɖu azã adi ga be míate ŋu kɔ wɔ míaƒe etsidɔ ya. Ta nu ka ye ta míetsɔ ŋkɔ na zã la be etsizã? Tsatsadu tsitsetse ɖe le mía gbɔ ne wokpɔ t-shirt ke wodo etsɔ le woƒe leke miyɔnɛ float wɔwɔ me. Titsetse nyui ɖe le mía gbɔ yi ke nye tsatsadu tsitsetse ta etsi me míkpɔe be agbe ele etsi me alo etsie nye agbe eya ta míetsɔ ŋkɔ nɛ be etsizã.